מען קען הערן אין אלע אוניווערסיטעטן, קודם כל דאס איז זייער וויכטיג, מען קען הערן אין דעם הויז פון שלום עליכם, זיי האבן זייער אסאך שילער, זיי האבן שילער פון סאברעס וואס האבן וואס האבן קיין שום שייכות נישט מיט אידיש, און מיטאמאל ווילן זיי זיך לערנען אידיש. יעצט וואס איך האב איבערגעזעצט די שירלי וואלענטיין, אויב איר ווייסט וועגן דער פיעסע, דאס איז א פיעסע פאר איין פרוי, און ס'וועט שפילן, דאס הייסט זי מאכט שוין פראבן, א העברעאישע אקטריסע וואס האט זיך געלערנט דריי יאר אין בית שלום עליכם, אין הויז פון שלום עליכם, אידיש, און זי מאכט עס יעצט. אזוי אז אין יידל מיטן פידל שפילט א העברעאישער אקטיאר וואס כ'האב אים קיינמאל כ'האב קיינמאל נישט נישט געטראכט אז ער קען אידיש, און ער איז געקומען און ער שפילט אין יידל מיטן פידל, אזוי אז און מיר האבן פארשטייט זיך דעם לייוויק הויז און מיר האבן דא דעם דעם קאלישער דעם ארבעטער רינג, און יא, ווער ס'וויל לערנען אידיש היינט איז קיין שום פראבלעם נישט, איז אסאך און אסאך, איך ווייס אז אין ראדיא למשל, איך קען רעדן מיט אסאך אידיש, זיי פארשטייען מער ווי זיי קענען רעדן, אבער יא, ס'איז דא א ספעציעלע פאראינטערעסירונג פאר אידיש. ס'איז עפעס אזוינס וואס קומט צוריק און עפעס א נאסטאלגיע, כ'ווייס נישט צו א נאסטאלגיע צו עפעס אפגעבן א חוב די עלטערן וואס זאגן למשל יעצט וואס געשפילט מירעלע אפרת אן אקטריסע פון העברעישן טעאטער און זי האט געזאגט אז דאס איז איר חוב פאר אירע עלטערן. ווייל זי האט נישט געוואלט הערן אידיש אינדערהיים ווי זיי האבן גערעדט, ווייל דאס איז געווען א תקופה ווען אידיש איז טריפה, אזוי צו זאגן, און איצטער ווילן זיי אפגעבן דעם חוב. ס'נישט וויכטיג פארוואס, ס'וויכטיג אז מ'לערנט אידיש און מ'האט א באציאונג צו אידיש, דאס איז וויכטיג.